Bhí láthair tá beag nach leadsan na Gardaí atá Níos an Ghaeltachta ná an óí na trí Ghaeilge ardú ó 5 bliana hin ú figurí nua a fuair tuairisc. Tháinig ardú chéad an Gardaí gachát seachas Ghaeltacht go ngáil. Inú na ngáil nílach 5 Ghaeilgeoirí a measc an 26 Garda atá Níos na stáisiúin Ghaeltachta an sin. Caim duna cinnte ggóin na Gardaí teag freastal ar na pobl na Ghaeltachta ábalta mrógin na trí Ghaeilge sin é sin go siomplí stáise. Tá dualgais sé an State Service trí Ghaeilge thar fáil tríach na deanga áfaigiúla chuú costa cóla le cóla chuir an naie le a lín agus caidan na service bhar fáil. Tá sáilear náhilta le cólíú na coinealathe de réad na deanga áfaigiúil agus tá sé suí mu na Ghaeltachta mo duna me chéin na service na éileh agus massam go háirdaine bheith scríú agus chur brúir an naie a dacha le seo.